Тхо дукха цхьана хулаш йола моттиг я ер, тӀаккха Ӏурден-Сарал цхьана хул тхо, тӀаккха нах шоайла тӀера ца хинначул тӀехьагӀа, шоайла дукха йоаккхаш йола ха цхьана йоаккхаш хилча, саг вовзара, эстхилара, гӀулакх леладара дика хул болх болаш бола нах бий шоайла болх боаккхаш. Особенно хала къахьегаш боаккхаш бола нах. Из дукха шоайла тӀера хул аьнна хет сона. Хьаьналча къахьегама доккха сага сий, хьоцараш доаккхаш напагӀаца бола аьттув, довза вахар. ХьалхагӀа дукхагӀча даькъе боккхагӀчар леладаь хӀама таханарча ден къунчар хьаллоаттаду. Цу кегийча нахах цаӀ ва экскаватора болх беш вола вай программа турпалхо Гатажнаькъан Урусхан. Вай мехка къаьнара газ чу йола турбаш хувцаш латт Илдарха-ГӀалий тӀа. Цига нийсъелар тахан тха съёмочни тоаба. Масса долча хӀаман терко еш, чоалхане хӀама хургдоацаш дӀахьош болх ба. Къаьнараш уже массайтта шу ма дий йоах советски линеш, тӀаккха аьшкан турба лаьтта мел йола йохка ма лой из. Ди денгаз мел дала, тоаялар доацаш, йохкаяла мара хӀама ма ца. ТӀаккха хӀанз аьшкан ераш дӀаяха, пластиковаш Ӏочуйохкаш латташ да. Уж дика я йохкаялара, дукха яхаш. А хӀанз вай хьаара йоахаш йола турбаш чӀоагӀа цхьа мо я-кх цар, йиций? Не, атта хьажа гуш я, еррига макъия, йохкаяь, уже цхьацца йола турба хул, иштта дӀатӀаваха, иштта пӀелг Ӏотийра, сразу Ӏург Ӏочуйоал цо. ТӀаккха из хьаяьнначул тӀехьагӀа дукха бӀаргагуш енай вай, из газ дӀачуухаш, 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 цӀагӀа хьагулъеле, кӀезига цхьа искра дӀакхийттачул тӀехьагӀа тховнаш ура ухташ, массайтта метр хьалтувсаш ура йолкхаш. Наха мел чӀоагӀа зе далар соли, нах бовш моттигаш. Я, да. Дукха нийсъеннай моттигаш. Кулга тӀара пхи пӀелг санна йовз цун ше болх беш мел йола машенаш. Ӏуйрийна ловзарга водаш санна дег гӀоз хул цун, саха оагӀув кхача. Из иштта хиларах цо дизза жоп лу, ший укх балхо кхоабаш хилар. Сога хаьттачул тӀехьагӀа зӀамсага, ши ког, ши кулг долаш, здоровье йолаш зӀамсага цӀагӀа Ӏохайна вахар эсала да. Тахан араваьнна, цхьан дийнахьа из бел тийхача дика хет сона, папайга, мамайгара 10 сом да сона, 2 сом да сона вагӀачул. Хьай араваьле, къахьега деза. Аз из болх бергбац, со цига гӀоргвац, аз дийшадий. Со укх дийша укх со. Из хьа рузкъа доаллача дӀаваха, ахча даккха деза. Маччахьа вайцига бола аз, бола Сибре бола аз, дукха кегий нах ба-кх лелаш. Из да вай иштта. Хьаэттад кхы, вай бехк этта хӀама мича да. ЦӀагӀа Ӏохайна вагӀа вагӀаш, сона бакъдар аьлча, эсала хет из хӀама. Сесаги ахчи, бери ахчи дуа дуаш, Ӏохайша багӀаш ба-кх уж, дукха мел бараш. Баргаш а дац, но. Нийслу-кх уж моргаш. Ну, уже Дала аьннадале, метта боагӀа ба, хӀама да дац. Дала аьннадале. Вечно мичад из, детский ахча. ХӀара хӀама зувш хилар да укх техникаца болх беш волча сага ха дезар. Цудухьа моллагӀчун вӀаштӀехьадергдолаш хилац из декхар шийна хьатӀаэца. КхерхӀамзале Ӏалашъеш юстара оттаю экскаватор. Лаьтташ чутекхаш хул. Низам хинна ца Ӏеш, нах лорабар а да. ХӀанз ер машин вай хьатӀаяллача тӀехьагӀа, е трактор хьатӀаяллача тӀехьагӀа, цу ковшаца Ӏочуйихийта йиш йолаш яр из гӀум? Яц. Цхьацца моттигаш Ӏочуйихийта йиш йолаш хӀанз. Кхы юххе хьатӀалала вӀаштӀехьа дац. ХӀана, хьатӀалале, берг-берг Ӏочубужаргба. ХӀанз Ӏочубийжачул тӀехьагӀа цу трактор Ӏочуюжаргья, турба чулхаргья. ТӀаккха кегий нах къахьег хӀанз. А барт болаш, тхо тхоайла довза дукха я, шу-кхо шу доагӀа цхьан болх бу. ТӀаккха со экскаваторщик ва, со кхыбола болх беш ва яхаш доацаш. Ший мукъа волча новкъостал деш, ш дай хьаийцаш хьабеш ба-кх, вайнаьха ма дий вай. Тахан ер болх баьнначул тӀехьагӀа дӀахо укхаза леладе ма дезий вай. Болх моттиг я. ТӀаккха къаьстта хӀанз из Ӏочуюхийташ хилча, цунца цхьана еррига гӀум низ бар кхерам ба-кх цу турба, бийций? Ба да. Цу кӀалхара, цун основани хьанийсъяь ца йой, лакхера вес ӀотӀаэттачул тӀехьагӀа просесть ду, Ӏочусоттаргья тӀаккха. Уже всё. Лаьтта ӀотӀадахийтачул тӀехьагӀа, тӀаккха тӀагӀолла трамбовать яьчул тӀехьагӀа, Ӏочусотташ, сотташ. ЯттӀар трещина кхерам ба-кх. Газацара гӀулакх чӀоагӀа кхераме да-кх хӀанз из турбаш вӀашагӀкхаьча моттиг. Цу хӀаман терко яь ма баь болх бий ер? А, бац дар. Из хӀанз Ӏочуйилла яларе. Аха. Хьалха дехьара воздух Ӏочутохаргда, тӀаккха компрессоре. Воздух Ӏочутеха, ший определённый давлени хьаоттае, цхьан дийнахьа дале, шин дийнахьа дале латтийт цар. Нагахьа санна давлени Ӏотеха, давлени Ӏочуюжий, всё, цхьана утечки. А специально цар духьаш санна хӀама Ӏочутехе, тӀагӀолла цар нюхалкаш хӀамаш оттаю турбаш. И цо хьачухьара ухийт цу чу. И иштта хьежа-хьежа, хьалха еш хул. Да. Приспособление оал цох. Берд Ӏочухарцара Ӏолелба болх кхераме хулий ер, нийслу моттигаш цу тайпа? Дела, нийслу. Лукхам хой. Ну, лоралуш хьабе безар в любом случае. Йоах, техника ма йий ер. Равновесие хӀама чӀоагӀа езаш, харцахьа багӀа Ӏоувтташ, каетташ, сихалуш, тӀаветлуш бе болх бац. Шортик лоралуш. ТӀаккха, ладно, техникам, аьшкам хьаметта доагӀар. А юхе саг хуле, дӀакхийтта, хьакхийтта. Еза ма йий из дӀакхийттача тӀехьа, всё. Из ваьлар ваха. Да хӀанз къаьстта укх трактораца болх беш ма вий хьо, малагӀа йовз хьона, малагӀчарца болх бе хов хьона, дувца вайна? Дела, любой дӀатӀахайнача экскаватор болх бу букъас. Хала хӀама цхьатарра я практически. КӀезига мара разница йоацаш. Плюсаши, иксаши управлени цар дӀахо. Разный хӀама дац. Йийха хӀама нийслой? По-разному. Юха, юха, ши. ЦӀена техника мича йий ер кердадаьнна. Хьайна тоае хов-кх хьона ер, хаций? Серьёзно, доккха хӀамаш классно, по мелочи. Шланг хӀама хувцар, ума хӀамаш. Таханара ха оттам сигале моархӀашца ийза яле а, хӀаьта атта хилац эгача трактора дӀайхача дом болча из шийлача заман къахьега. Ший низ дӀакхоачача хӀаманца дегӀаца низ хиларах, декхараш кхоачашде аьттув хиларах хам ба цо. Да, вар са арц хӀама болх беш. А цо иштта телефон тӀа, цо хоза аьлар цо, воагӀа хьо аьлар цар, кхоана хьо болх аравоал хьо аьлар. ТӀаккха болх араваьнна, иштта кӀаьнкаш санна разнорабочий болх баь, бригадир болх баь. Ю, это вот трактор тӀа араваьлар со. Араваьлар аьлча, Ӏомае эттар со. ТӀаккха интернета чу хьежаш, тхоца цхьана болх ба, экскаватораш хоатташ, дӀахоатташ. Иштта хьаӀомалуш, хьаӀомалуш, потихоньку, потихоньку. ХӀанз уже 2 шу, 6 шу ха яьннай со ваха. Юххьанца хала хулар болх доби? По-разному. Болхашка хьежжа. Атта болх нийслу, хала болх нийслу. ТӀаккха вӀаштӀехьадоалаш тайпа хьабувкх вай. Рисковать де дезаш моттигаш хул. Цу тайпа хӀанз турбаш йоаккха моттигаш а, тохкаш а, цу тайпа хӀама леладу-кх оаш, леладеций? А, иштта турбаш йоаккха ма проекташ ма йий хӀара ший болхаца, хӀанз цӀухта дукха проект доаккх, каьхат, дукха каьхат ма дий из болха. А цу проекта тӀа деррига турба, кабель хила из, турба хила из, аьшкан или пластик или хьаоал. ТӀаккха турба примерно йола моттигашка кӀаьнкаш бел техе, кулгашца яьккхе, хьацӀена ювх цар из. Ераш дика новкъостий ба-кх хьона бийца? Ераш бийцаре, вообще укхаза вала смысл яц. Ер цхьаккха хӀама пайдана яц, иштта ца хилча. Гатажнаькъан Жамалей Урусхан ваьв февраль бетта 13-ча дийнахьа 2002-ча шера МагӀалбике. Тайп-тайпара школашка ваьгӀав. Вайцига а, доазол арахьа а. Цул тӀехьагӀа Нальчикера юкъерча дешара юридически факультет яьккха. Ростове чурча гӀулакхий органашкара оагӀув йовза а аьттув баьннаб лакхера дешара заведени яккхарца. ХӀаьта атта хиннабац цун вахара никъ, кӀезига даьхка дац чоалхане денош. Хало яр аьнна Ӏомавац из лелкъа. Цо кхетаду масса долча хӀаман рузкъан тӀехьа долга. Трактор нанять яь ма йий ахар. Царца волча хана, ахарца волча хана зарплата кӀезига дар алапи. 40 тысяч мара дац. ВӀаштӀехьадаллалца стройки, цхьа хӀама де. Цига севере зарплата дукха ма хулий. Из ийла мегаргда вахар со цига. Иштта хӀама да. ДӀахьехка еза хӀанз турба? ХӀа, хӀанз. Араяьлар йий аьшкан. Цунца хьатӀахьехка еза. Вож хьа вежарий, новкъостал дар дӀахьо лош доаллий хьона? Да, пока зӀамига ба уж. 16 шу даьннача новкъостал ду сона. 3 шу даьнна кӀаьнки, 8 шу даьнна йиӀиги, 9 шу точнее. ХӀаьта хьайна деш дола хьехар дукха царна, из хьехам тӀалоаттаб бакъ баций? Да, да, ну да. Сайна дас, сайна хьа мел хьийхар, царна дӀахьехар дукха. Да, чӀоагӀа кулг говзал йоаллар вар. Любой дӀатӀехьа хӀама дий. Шийна из ца хой, из хац, хьа ца алар вар. Ӏомавале, хьажа-хьаже. Сразу из хьаду. ХӀаьта Ӏомадоацаш хӀама дац безам хилча? Да, безам хилча. Деррига дӀадаьлча цирке медведь ма Ӏомаяьй велосипед хьакха. Да. Вай хьаькъал долаш нах ма дий вай. Ӏомал доккхус. Просто кӀезига желание хила еза, безам хила беза. ДӀахо дар. Аз хӀама хьадеш вар, вай санна ши ког, ши кулг болаш саг веций. С первого раза вӀаштӀехьадаллалца, со второго, с третьего, с 95-й попытки вӀаштӀехьадаьлча, 96-й раз уже говзал йоаллар укх. А сона хац, аз дергдац, яхаш, ваха йиш яц. Хьаде деза-кх. ЗӀамсага-м де деза. Боккхийча нахе, кхалнахе, ещё ладно. Болх атта беце а, беркате ба, къахьегам, хьинар, сакхетам эш царна. Урусхан ва ший вахар укх балхаца дийзачарех цаӀ. ЗӀамагӀа волча хана тайп-тайпара саг дийша ваьлча, иштта сиха воккха валар со. Воккха иштта, ам иштта вообще безам бац. ЗӀамига валар, вӀаштӀехьадаларе. А, дукха проблема. ХӀаьта хьарха ши-ши тайпа хоза кхийца. Да. Къамаьл дац. Эггара хозагӀа Питере вагӀача хана яр. Отец цани тхо. Фура тӀа болх бар тха отец вах, фура тӀа. По междугородний лелар из. Цунца хьа вахача, хӀума гӀой фура чу, пишкаш хӀамаш лара, тайп-тайпара, я хӀамаш кийчъяр. Интерес хулар отец цани. Даьцахка ха хоза яр. Цул хоза ха я мех вообще. Хургьяц-кх. Цхьаккха дезал, цхьа хӀама дий, сесаг цхьа хӀама пайда бац, даи нани бий. Цхьаккха ма ха яц. Иштта хӀама я-кх. ХӀара саг, Урусхан, даьца-наьнаца вувцаш хьажа веза веций? Делахь, даьца-наьнаца дика хинна воацаш саг вий. Из ялсмале бӀаргагуш саг вац. Эггара хьалха ламаз да бусалба сага. ТӀаккха даьца-наьнаца дика хилар да. ТӀаккха цу тӀехьа гӀазот доагӀа. Цу шин хӀаман юкъе даьца-наьнаца дика хилар да. Дукха нах ба вайна даьца-наьнаца вообще йист ца хулаш багӀаш. ТӀаккха сона хац, унзара хӀама да-кх из. Ялсмале, не то что ялсмале бӀарга, ялсмале хьачукхетаргьяц йоах. ХӀара саг зӀамига волча хана тайп-тайпара моттиг хул-кх, ловза аравала безам боагӀаций? Да, бераш цани лела безам боагӀий? Цу тайпара царга ла ца дийха ха иштта дагайохий хьона? Е моттиг иштта яр-кх аз аьле, цу тайпара. Да, со зӀамига волча хана дукха даь-наьнаца ваьхав. Со 3 шу даьннача хана нана дӀаяьннай, тӀаккха отец арахьа болхаш тохаш, иштта заработкаш тохаш лийнав. ТӀаккха дукха даь-наьнаца ваьхав со. ХӀама гӀо даь-наьнаца волча хана, даь-нана тӀехьа хӀанз массанахьа нана, баба ма оал, оаха мама оалар цох. А мама из харцахьа лелача пес йоаккхар. Къоаста ца веш, но. ДӀаяхар страшно. Запреташ хӀамаш хилац. Буча вар. Цу боккхийча наха хьехам дика бар-кх лийца? Да. Цар дукха хӀама, царгара дукха хӀама хьаийцар аз. Беш хӀама дийр кхы йоах ца? Ой. Цул чӀоагӀа дийца семидомики. Беш яцар сага тха даьхача моттиге. Тайп-тайпара. Со вар постоянно хий деш. Цул гоама хӀама дацар сона. Эггара интерес ха йолаш, хий тӀаоттавора со даьлан. Къахьега Ӏомарт хьо цу ванца? Да. ХӀанз са йига-кх сога беш. Се вахача кхоана гаьнаш а, хох хӀама, помидор, наьрс Ӏойийгӏа, бола моттиг. ХӀаьта лаьттаца дувзаденна да-кх хьа цӀагӀара хӀама, деций? Къамаьл дац, да. ХӀара саг декхарашта юкъе мичаца ца оалаш къахьегаш воагӀа из, барт хилар белгало я из. Цудухьа цхьан минута ца соцаш дегӀадоагӀаш латт массадола хӀама. Серьёзно хӀама хиларе, серьёзно хӀанз, коробка цани, мотор цани, по ходовой связан хӀама хилча, хьабехке хьатоаю цар. А так хӀанз по мелочи хӀамаш, шланг хилац цох, масала, е дӀахо по конструкции дукха хӀама йоалаеш хилац, дӀаэтте, из хьатоаю аз, хӀана аьлча, хӀанз Ӏохайна, со тоаеш вацар аьнна тӀехьа, пайда дац. Аз хьабаь болх ма цун ахча хилац, тӀаккха трактор йолча кхера хьаехке, выгода яц сога хьежа ба. Деррига дӀаделча, хьо кхоабаш дола хӀама да ер, деций? Да, да. Къамаьл дац цу тӀа. О, ер аз Ӏоэтта, Ӏоотта, отта, со тоаеш вацар, хьатоаергья аьнна, вагӀар пайда дац. Из дӀаваха, хьажа, хьая, дӀаваха, хьаваха, болх моттиг нийслу-кх. Вайна тахан вахаре хиланза дӀадоагӀача хӀамаех да газ, свет, хий хилар. Уж ира латта хаттараш юстар дул ер мо бола кагирхой новкъосталца. ХӀара саг хала воагӀа ший хьатӀаийцача новкъах цӀена къахьегаш хила. Халонаш эшаву, е чӀоагӀо саг. Хоржам вайга ба.